Chifukwa chani zabwino zambiri zimachitikira anthu abwino ochepa. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano ndi pa Word Made Flesh pamene timagawana mawu. Ndikukumbuseni abale kuti mawu apano sitigawana ncholinga choona kuti muzingomva kukoma kwalandira ndi kwakundika mmafoni mwanu kapena mmakompyuta mwanu. Cholinga chake nchoona kuti agwire ntchito. Lero ndi pamene tikufuna kuti tisinkesinke mawu a la Mulungu la Pasaka, ndipo mawu amene tisinkesinke ndochokera pa ntchito zathu mu chapter cha 10 ndi 34 kenako 37 mpaka na 43. Funso lake ndi limenelo: chifukwa chani zabwino zambiri zimachitikira anthu ochepa? Petro adayamba kulankhula nati, muziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse kuyambira ku Galileya pambuyo pa ubatizo umene Yohane ankalalika. Muziwa za Yesu wa ku Nazareti, kuti Mulungu adanzoza ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu, ndipo popeza kuti Mulungu anali naye anapita ponseponse ali kuchita ntchito zabwino ndi kuchiritsa onse osautsidwa ndi Satana. Ife ndife mboni za zonsezi zimene adachita m'dziko la Ayuda ndiponso ku Yerusalemu. Anamupha iye pakuwa mpachika pa mtanda, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa pa tsiku lachitatu lake, nalola kuti aonekere poyera. Sanaonekere kwa anthu onse ayi, koma kwa mboni zimene Mulungu adazisankhiratu. Adaonekera kwa ife amene tidadya ndi kumwa naye pamodzi atauka kwa akufa, ndipo adatilamula kulalikira Aisraeli onse ndi kuchitira umboni kuti iyeyu ndiye amene Mulungu adasankha kukhala woweruza anthu amoyo ndi akufa onse. Aneneri onse adanchitira iyeyu umboni ndi kunena kuti chifukwa cha zina lake Mulungu azakhululukira machimo a munthu aliyense wokhulupirira iyeyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale, munamba mwaona ngati mmaliyang'ana dziko libwinobwino kuti zinthu zabwino zambiri zimakagwa m'manja mwa anthu ochepa. Ochepa amene ndikuwanenawa ndi amene ndi abwinonso. Kuli zabwino zambiri zimene zimagwa m'manja mwa anthu abwino ochepa. Muyang'ane china chilichonse, ngakhale chuma chimene mpeza kuti tinawuzidwa pakuti m'dziko la Malawi muli chuma chambiri, muli makobiri ambiri. Ino mukuziwa amene amachita kampeni anthu atonse amene amachita kampeni amanena kuti m'dziko la Malawi muli makobiri ambiri. Koma iniyo ndine lero tisimikizana kunena kuti anthu akulira kuti makobiri akusowa. Sikuti makobiri aja akusowa kuti m'dziko muno mulibe iyayi, sikuti zikanena izo zinali zonama iyayi, zinali zoona. Komano makobiriwo ali m'manja mwa anthu ochepa. Ndiye funso lathu ndi limenelo: chifukwa chani zinthu zabwino zambiri zimachitikira anthu ochepa? Tisanayankhe bwinobwino mwaulemu funso limeneli, tiyankhiretu mbali inayi kuti tithane nayo. Kuli ena amene amapeza zabwino zambiri chifukwa kuti anakaba, amene sitikufuna kuwaganizira mu Ulaliki uno. Kuli amene amapeza zabwino zambiri chifukwa kuti apanga katangale, amene tilibe nawo ntchito mu Ulaliki uno. Koma ulataka kuti amene achatachosa ndi kusalamo tokha amene timaziona ngati ndi olongosokerako, muzapezabe kuti zabwino zambiri zakhala m'manja mwa anthu ochepa. Funso langa ndi limenelo: chifukwa chani? Chimachitika ndi chani? Ndipo ngati inuyo muli gulu la anthu amene muli ambirimbiriwo koma osalandira zabwino za Mulungu, tikufuna tisakesake chifukwa chani. Nkhani yathuyi sikuyambira penayi, ikuyambira tsiku la lero, tsiku la Pasaka, nyengo ino ya Pasaka, pamene tikunena kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Ndiye mukatenga mawu amene ndawerengacha, Petro akuti tsiku la Pentekoste adayankhula ndi anthu, ndipo Petro ananena kuti Yesu anapanga zinthu zambirimbiri zabwino pakati pa anthu. Akuti anachosa mizimu yoyipa, mizimu yosautsa anthu.
akuti anayendayenda ponseponse akuchita ntchito zabwino ndi kuchiritsa onse osausidwa ndi Satana. Palibe chabwino chimene munthu angakuchitire kuposa kukuchotsa mu ukapolo osausidwa ndi Satana. Satana adakayangalangala peziko lapansili, ndipo kuli anthu ochuluka amene adakasausidwa ndi mizimu yoyipa. Ena akamagona usiku basi kumangolota zina zake zosakhala izo, kumangolota zinyakanyaka zambirimbiri. Ena akakhala basi afiti kuwazunguza mizimu yoyipa yokhayokhayo. Tikamakamba za mizimu yoyipa imene kusausa anthu, ndiye mundimvese kuti kunja kuno anthu akusaukadi. Tisamangona nacho nti anthu akamayenda kunja kuno anthu akusaukadi ndi mizimu yoyipa. Kuli ena mwina mzimu wakachaso kungokugwira, mzimu wamowa. Salale yako osamayona bwinobwino kuti iyenda bwanji, ukangolandira makobiri aja kungobwera chinzimu china chake tiye ukamwe. Ukamazindikira kuti makobiri aja atha, wikankumazilirira. Chinzimu choyipa chita kukugwira kuti makobiri ako asamakhale nthumba mwako. Ena amagwidwa ndi mizimu yoyipa, kaya yongofuna azimayi, ena yongofuna azibapo, ndi mizimu yoyipa yokhayokhayo. Iwe ndikumazidabweka kuona kuti kodi munthu enda totani. Chifukwa nthawi zina cha anthu tikamaona akupanga zolakwika timaona ngati kuti watofuna azofuna zake, koma nthawi zina zakhala kuti ngakhale mwinakeyo amazimvera chisoni kumakhala iye. Kuta kukhala mizimu yoyipa yokukanikisa ngakhale kuti munthu upeze banja. Zotheka ndithu mukakawerenga buku la Tobias Tobit, mukamva za Sara amene Asimodeo demoni wankulu amampangisa kuti akanike kukhala ndi mamuna. Amanchitira nsanje. Satana kumanchitira nsanje munthu. Mwina nanso muli gulu lomwe lona kuti Satana wano amakupangirani nsanje. Ndiye amati akangopeza mamuna kungogona usiku pomafika mamawa malemu watisiya. Mizimu yoyipa imene ikusoyesa anthu mtendere. Masikono tukamba za mabanja ambirimbiri amene akusokonekera kumadabwa kuti kodi mamuna anga ichachitika ndi chani, ngazi anga ichachitika ndi chani, poyamba tikatogwiriza na anthu fe kumatoti nizichitika masikono. Chili chinzimu chidake chimene chabwera kuti chizangokubalalisani. Kumene kundi kufunika kwa Ambuye Yesu pakati pathu, kuti ena fe tikuvutika ndi mizimu yoyipa chifukwa chonena kuti pakati pa ife ndi Ambuye Yesu pali kutalikana. Mwatalikana naye, ndi ukatalikana ndi Mulungu amakuyandikira ndi Satana. Nchifukwa choti timalimbikisana kuti tikhale ndi ubale olimba ndi Ambuye Yesu. Ndiyeno Petro oyera atakamba zonsezi kuti Ambuye Yesu amapanga zimenezi, kena kundi akuzafotokoza kuti anaonekera, atauka kwa akufa anaonekera. Komano chidwi changa chili apa, akuti sanaonekere kwa anthu onse ayi. Sanaonekere kwa anthu onse, anaonekera kwa ife tokha, anaonekera kwa Ochepa. Ndizi chifukwa ndikuona kuti nkhani yabwino ngati imeneyi yoti Yesu wauka akufa, chifukwa chani ikupita kwa Anthu Ochepa okha. Chifukwa nkalakhala kuti ndauka kwa akufa yo ndine nsakunamizeni, ndikanayitanisa chinsonkhano, ndikanayitanisa chinkuza mawu chiyende m'mizimu chikopekope anthu tikakumane ku ground, ndikapange chinsonkhano ngati chinsonkhano cha chitukuko, ndiye ndikafotokozere anthu kuti mwandiona ndauka kwa akufa, paja mmati sindiuka sine ndili pano ine. Ndikanapanga chinsonkhano ngati cha ndale kuti aliyense aziwe kuti ndauka kwa akufa, kuti anthu asamachite kudabwanso kapena kunyumwa kapena kufunsana. Aliyense akhulupirire chifukwa kuti mwinanga ndayitanisa chinsonkhano ndipo ndanena poyera. Chifukwa chani Ambuye Yesu akufuna kuti alembe anthu ntchito kungoonekera kwa Anthu Ochepa okha. Nkhani yake ndifunso lathu lomwe lija, chifukwa chani zabwino zimaoneka kwa Anthu Ochepa okha. Chifukwa chani zabwino zimaoneka kwa Anthu Ochepa okha. Ndipo inuyo ngati muli gulu limene ona kuti simuona zabwino zambiri za Mulungu zikubwera kwa inu, muganize lero chifukwa chani zabwino za Mulungu zimakudumphani. Ndiye ndafuna kuti yankho lathu tilitenge kuchokera m'mawu omwewa. Akunena kuti sanaonekere kwa anthu onse ayi, koma kwa mboni zimene Mulungu adazisankhiratu, adaonekera kwa ife amene tinadya ndi kumwa naye pamodzi. Yesu sangofuna kuonekera kwa aliyense ngakhale palibe ubale pakati pa iwe ndiye. Akuti anaonekera kwa anthu amene anadya naye, ankadya naye ndi kumwa naye pamodzi. Anthu amene Yesu anamuyika m'moyo mwawo, anthu amene anali ndi ubale olimba ndi Yesu Khristu.
anthu amene ankadya naye ndi kumwa naye pamodzi. Choyambirira chimene chimapangisa kuti Mulungu asapange zambiri mmoyo mwanu, Mulungu asapange zazikulu mmoyo mwanu ndi chimenechi: palibepo ubale ulimba pakati pa inu ndi Mulungu. Ambiri ife ubale wathu ndi Mulungu wangokhaona kuti bola anthu aziti ndine Mkhristu, bola anthu azina kuti amandiona kuchalichi, koma kuti iweyo wekha ndikuntenga Yesu ngati nzako, iweyo wekha ndikupanga ubale wolimba, ona kuti ndikumamva kupweteka siku lija kutha usanantchule, kumamva kupweteka siku lija kutha usanapemphere. Ubale umene wambiri mwa ife tilibe. Ambiri mwa ife tingakondwe atatuzaona kuti mwezi uno kulibe kupita kuchalichi. Ambiri mwa ife ku nyumba kwathu mapemphero athu ndi apa mwamba ongopangira kuna kuti mwina unazolowera. Ngati sungapange ubale olimba ndi Yesu Khristu, ngati sungaende naye, ngati sungadye naye, akukhulupirira bwanji kuti akuoneseza zikulu pa moyo wako? Ngati sungapange ubale wabwino ndi Ambuye Yesu, ndiye kuti zabwino zambiri moyo mwako kuti zizibwera kuzera munjira zoyipa, zibwera kuzera muchimo. Koma ife tikufuna kuti zabwino zimene Mulungu amakonzera anthu ake zizionekera kwa ife kuzera mwa Yesu Khristu yemweyo. Ambiri mwa ife tikusowa kuzamisa chikhristu chathu, tikusowa kupita nacho pansi. Kumbukirani Ambuye Yesu anena kuti ngati mufuna kuti mukole nsomba zambiri, senderani kozamako, senderani kozamako. Choncho choyambira ndi chimenecho, maubale amene timapanga. Ndiye ndafuna kuti nkhani imeneyi tiyibalalise kuchokera kwa Ambuye Yesu, ubale umene timapanga ndi Ambuye Yesu, komanso maubale amene ife timapanga ndi anthu ena. Ziko lino zinthuzi kuti munthu zikuyendera zimatengera ndi maubale amene iwe ukupanga pa moyo wako. Anthu amene mmati nawo phati amenewo, ngati munthu umapanga phati ndi osuta chamba, sungayembekezere kuti upanga zazikulu pa moyo wako, chifukwa moyo wako sumazira komweko. Ngati upanga phati ndi anthu amiseche kuti achere he koma auje, moyo wako sungapange zochuluka, ndipo sungalandire zabwino zambiri kuchokera kwa Mulungu, chifukwa chona kuti sunazizungulire ndi anthu olongosoka. Ngati uli pakati pa anthu omangonyogodola, akaona wina wacho wapanga china chicholongosoka, koma amene acha atakhale ndani, koma kungokala sungapange zinthu zolongosoka, chifukwa chona kuti zimene zija wazizungulira ndi anthu amene sangakuthandize. Inuyo muyang'ane anthu amene akuzungulirani, amene machula kuti azinzanu, anthu amene mayenda nawo, anthu amene macheza nawo, amene mata nawo nthawi yayikulu, kandi pa WhatsApp kandi pa chani, amene acha saizi ya anthu amene umayenda nawo, saizi yakonso imathera pomwepo. Msinkhu, maganizidwe, machitidwe anthu amene iwe umakhala nawo busy, amene umakhala nawo phati ndi chimene chimapangisa kuna kuti iwenso moyo wako ukhale ndi malire mwina ochepa kapena malire akulu. Kachiwiri, Ambuye Yesu akunena kuti anaonekera kwa anthu ochepa. Ndiye mukapita kuthenga wabwino umene ulochokera pa Yohane 20 ndime ya 1 mpaka 9, mukamva za amene anapita kumanda kwa Yesu Khristu. Ndiye anali Maria Magadalena komanso Simoni Petro ndi ophunzira wina uja. Ndiye ndafuna ndintapepo Maria Magadalena. Chifukwa chani Maria Magadalena zinatheka kunena kuti Mulungu ampange amukondere mwakuti mpakana akaone Ambuye Yesu kuuka kwake kwa akufa. Maria Magadalena mukatenga ku nthawi yake muzindikira kuti ndi mzimayi amene anali olimba mtima, mzimayi amene anali olimba mtima. Ngakhale masiku athu ano zimayi samafuna kuti akhale pasogolo, zimayi samafuna kuti akhale pakati pa azibambo, zimayi samafuna kuti aonedwe kuti akukhala ngati akunkonda azibambo. Nanji nthawi ya Ayuda azimayi amatengedwa ngati anthu amene sakuyenera kuti akhale pafupi ngakhale ndi Yesu Khristu amene.
Koma Maria Magadalena anali ndi ubwenzi ndithu wamphamvu ndi Yesu Khristu. Maria Magadalena chinchizireni anasata Ambuye Yesu ndi mtima wake wonse. Ndipo anamkonda Ambuye Yesu mwakuti anali okonzeka ngakhale anali mzimayi yekha kupita kumanda mamawa. Ndipo anauza amene ataonekedwa ndi Ambuye Yesu anena kuti mmene amayesa kuti ndi alonda muja. Anena kuti Ambuye akulu ngati ndinu mwatenga mundiuze kuti mwakasiya kuti ine ndipita konko ndikatenge. Mzimayi kulimba mtima, kuyikapo mtima pa chimene yakufuna. Ngati inuyo muli munthu amene simuyika mtima pa zinthu, ngati muli munthu amene mukayamba chinthu chanu mulibe kuyikapo mtima, mulibe kulimba mtima kwena kuti mufuna muchipange mpaka na chitheke, Mulungu sangapange zambiri ndinu, komanso zinthu zambiri sizingakhale m'manja mwanu. Anthu amene akumapeza bwinowa, anthu amene ngakhale ma business awo akumayendera, anthu amene kunchito zinthu zikumayendera ndi anthu akhama. Anthu akhama. Anthu amene kusukulu zinthu zikumayendera ndi akhama. Usiku ngati pano kupeza kuti munthu akulemba ma assignment, anthu akhama amene ali ndi khama pa zimene iwo akupanga. Koma ukati manja tondo viro, hayi ndipangabe, hayi chindipangabe, hayi koma chimene chitovuta, koma chimene ngochisiya, palibe kuti zabwino zingakusate. Zabwino zimansata munthu amene ali ndi khama, munthu amene ali ulimba mtima, munthu amene saopa. Iniyo tangoganizani anthu amene akhala ma president athu msiko muno, ndiye muyang'ane zimene amadusamo kuti akafike pamene pacha. Kodi utakhala munthu wake osachedwa kubwerera mbuyo mpando umene uja ukakhala? Ndiye khayo amene ali ndi khama, yekhayo amene amayikapo mtima, yekhayo amene ali odeka pa chimene iye akufuna. Kuli anthu ena ngakhale business imene ikanguvuta pang'ono ndayisiya, ikanguvuta pang'ono ndayisiya. Pano tikamba za Ambuye Yesu kuuka kwa akufa, amene ngakhale anali Mulungu anazunzidwa, anakwapulidwa, anaphedwa ndi kukalowa m'manda kukafika pa zero. Manda mujatu ndi pa minus chakuti pamene paja. Kufika pa zero ndikupitirira. Zija zimene buku la Filipi limana kuti anali ndi umulungu chikhalire, anazisa kotheratu ndikutenga umunthu, ali munthu chonjo anazisisabe ndikukhala ngati kapolo. Anachoka pa plus kufika pa zero, ndikuchoka pa zero paja ndikufika pa minus. Koma ali m'manda muja Ambuye Yesu ndikukauka sopano. Kuchokera pa minus paja, kuchokera pa zero, khama limene Ambuye Yesu anaonesa kuti kuchokera pa zero paja ndikuphukiranso, ndikuukanso. Kuli anthu amene ma business awo anagwa ndikuzafika pa zero. Ali pa zero paja anthu ndikumaseka, amene uja koma ndi anatha, amene uja watha, amene uja watha. Osaziwa kuna kuti akuphukira pa zero paja, akupanga mapulani, akuphika mapulani. Anthu ndikuzadabwa pomata 3 years munthu uja waphukira koposa kale. Koma anzanga ndine ukangofika pa zero, weka umachita kuzilembera chija chikwangwani chapa mtumbira chija, weka kuzilembera rest in peace, awuseni mtendere. Kujusuza zuka posto ye wazitaira mtima weka. Munkumbukire Samson anali wamphamvu koopsa. Koma chifukwa cha zibwenzi zimene anaziputa nayenso kuvutotola zibwenzi thauza zache nangasi anthu makhala kuti matengeka nazo ndiwo mauza zisisi zina zimene sunanene kunena. Samson anaulula zisisi zawo kwa chibwenzi. Mapeto ake anakagwidwa ndi adani ake. Atangwira chifuna kuti anaulula kuna kuti mphamvu zake zikuchokera kuti. Nati zili musisi muja mukamete sisi lija, anambwandira akameta sisi lija. Samson akati atere kumagaza kuti adakali ndi mphamvu wapha. Ndi anantenga, ndi anasewera naye mene akanasewera naye. Samson wafika pa zero. Samson wamphamvu uja wafika pa zero, anasewera naye basa antenga, angobola mu masowa, atulusa masowa, chosa masowa. Ndikunyamula kupita naye mu tempile mwawo, ndikumaka mpanga ngati sewero. Samson wafika pa zero. Koma anali ndi mtima omwewu umene Ambuye Yesu analina umene wamuukisa m'manda. Anthu aja sana aziwe kuti mmene ali pa zero chonchi Samson sisi lija layamba kumerera. Ndipo litamerera mphamvu zija zinabwereramo. Ndipo anangogwira zipilala za tempile lija ndikuzikankha
tonse tiferemo muno ndipo sanafiradi momo. Inonso mukhale ngati Samson amene ngati mufuna kuti zabwino zibwere mbali yanu mukakhala pa zero muziona kuti sikuti mwatha. Mkhristu akakhala pa zero sindikuti watha. Ndazona chanthu zimatha kutheka una kuti ngakhale moyo wa mapemphero omwewo kufika nthawi inake yona kuti mapemphero sakoma choti upempherija mulibemo palibe china chonse chopempheraso mwa iwe chilimo chizimu cha pemphero kungochoka mwa iwe basi wafika pa zero. Ukangozitayira mtima kuti ine ndafika pa zero izo ndiye ndi zako. Ambuye Yesu ali m'manda mmene muja ndi mmene anapeza mphamvu zoti aukire kwa akufa. Inunso mukakhala pa zero paja osamangokhalapo iyayi kumakhala ngati nkhuku yokhala pa mazira kuti imaoneka ngati yatha imaoneka ngati palibenso mphamvu iyayi koma pambaza tuluka moyo pamene paja. Choncho khama kulimba mtima kuyikapo mtima pa zinthu ndikumene kumapangisa kuti ochepa alandire zabwino. Kulimba mtima ndizijambo anena kuti lowerani pa khomo lophapatiza. Okhawo amene amalowera pa khomo lophapatiza ndi amene amapeza zabwino. Amene amalowera kupanikizika ndi amene amapeza zinthu zabwino. Vuto anthu ambiri ife timafuna kupanga zimene chigulu chikupanga. Komatu Ambuye anena kuti njira ya ku paradizo ndiyo phapatiza ndipo amene amayipeza ndi ochepa koma chigulu chimasata chinjira china chokhala ngati kuti chowala chimene chili chakuchiwonongeko. Ndiye ambiri ife timakonda kupanga zinthu za gulu. Kodi gulu lonse likupanga chani? Usanapange kanthu kuyamba kaiwa yang'ana kodi anthu akutani. Ngati muli munthu wa mtundu umenewo musayembekezere kuti zabwino zabwera mbali yanu. Ngati muli munthu wa mtundu umenewo musayembekezere kukhala gulu lochepa la anthu amene amalandira zabwino. Mukuyenera kuziwa kuyenda ngakhale nokha maulendo ena. Mukuyenera kuziwa kuyima panokha. Mukuyenera kukhala munthu amene muli olimba mtima kuzera pa khomo lophapatiza. Munthu ufuna uyambe geni kuyamba wafusa kai kuti chikuyenda masiku ano nchani. Yang'ane chimene anthu osakugulisa ndiye ozikagulisa zomwezo malonda anthu ndi chani amenewo. Kuti ukapange sukulu kodi masiku ano anthu akumatenga chani accounts yeti iwe ulendo ukatenga nawo accounts ngakhale mutu wa accounts ulibe siziyenda. Panga chimene iwe uli. Panga chimene chili cha iwe. Usatengere kuti kodi ati anthu ambiri akupanga chani. Kenaka ngati tikufuna kuti ife tikhale nawo gulu limene lili la anthu ochepawo, gulu limene tili la anthu amene Mulungu amatha kuwapasa zabwino, tikuyenera kuphunzira kukakamira zinthu zabwino. Tikuyenera kuphunzira kukakamira zinthu zabwino ngakhale zikuoneka ngati sizikuyenda. Kuli anthu amene Chikristu anachithawa chifukwa chona kuti anaona kuti usataniki ndi umene kumalemeresa mwachangu. Kuli anthu amene ananthawa mamuna wawo, ananthawa mkazi wawo chifukwa chona kuti anaona ngati kuti kwa wina wake kumene kuli makobiri ambiri koposa kumene iwo aja ali. Ndafuna muyang'ane Yesu. Nthawi imene amapita kozunzidwa, nthawi imene amakapachikidwa, Yesu amaoneka olephera. Jesus the failure. Aliyense omuona ngakhale ophunzira ake anataya naye mtima timaona ngati atha kutipulumutsa koma taoneni achita kugwidwa mpaka na ndithu kukaphedwa. Jesus looked like a failure. Kumano tayang'anani lero pamene wauka kwa akufa aja amene amayena kuti Yesu ndi failure ndi kumuthawa aziticha. Anthu amene aja anansiya Yesu azitibwa. Kuli nthawi zina zimene munthu ukapanga chisankho chonena kuti ine ndasankha ichi, ngakhale pa nthawi imene mukuyenda muzigwa, ngakhale pa nthawi imene mukuyenda m'mavuto, ngakhale pa nthawi imene mukuyenda mu mdima, yendamo ndi chikhulupiriro kuti pakamata masiku 3 uzauka kwa akufa. Izo mangona kuti kabanja kavuta pang'ono-ng'ono hayi inde basi ndakusiya iwe ukuoneka kuti undipha, pang'ono-ng'ono hayi basi ndakusiya iwe ukuoneka ngati anthu onse amene mukuona kumakhala m'mabanjawa ndi anthu amene akumatha kuti akapanga chisankho chija ndi kuchikakamira. Anthu amene akumata akapanga chisankho chija ndi kusachitaya ngakhale pamene zinthu zikuvuta. Kuli nthawi zina zimene usembe umavuta chifukwa chona kuti mwina kwachitika kasikando kena kache, kwachitika kankhani kena kake ndi umapsya mtima hayi koma usembe ungotinyozesa apo apa mwina bwa tingosiya. Palibe kusiya tilimomo chifukwa chona kuti tikukhulupirira chimene tinachisankha.
pali nthawi imene Chikristu, pali nthawi imene Chikatolika chimazanyung'unya chifukwa chona kuti mwachitika mwina nkhani ina yake ndiye odumpha mwa makhala ochuluka hayenda chisiya Chikatolika anthu achangopanga zakula anthu osalimba ngati amene osangalandire zabwino, anthu osalimba ngati amene osangapeze zabwino ndi ochepa amene zabwino zimafikira chifukwa chona kuti amaziwa kukakamira chimene iwo achigwira. Izo mungona kuti chipani chikamukhala kuti chili ku opposition, iwe ulendo ku chipani cholamulira. Chikakhala kuti chimene chaso chili ku opposition, kunyamuka ulendo ku chipani cholamulira. Ndipo ife ngati mtundu wa Malawi, anthu ngati amenewo sinanene kumalandira. Anthu ngati amene tinanena kumataya. Chifukwa chona kuti ndi anthu amene sakuyenera kulandira zabwino, ndi anthu amene sungakhulupirire. Tipemphere kuti Mulungu atithandize kutika mkagulu ka anthu ochepa amene zabwino zimasata chifukwa choyamba ali ndi ubale olimba ndi Ambuye Yesu. Chachiwiri ndi anthu olimba mtima pa zimene akupanga iwo. Chachitatu ndi anthu akhama okakamira. Komanso ndi anthu amene akamakhala amaziwa kuti kodi moyo huu ndi ndalire ndani, amasankha gulu loti liazungulire azinzawo abwino. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani kuti muimfa ya mwana wanu ngakhale anaoneka ngati ogonja, koma kwa ife amene tilimbikira ndi kuyenda nayebe amazauka kwa akufa ndi kuti pasaso chimwemwe moyo mwathu. Ikani chimwemwe chimene chimitima mwathu ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo kuti mu zonse zimene iye anatiuza azakwanirisa kuzera mu malonjezo ake. Tupempha zonsezi mwa Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, tiye ndipitirize kukonda Mulungu. Munali ndine Elizeo Nthalika.